В мечети села Корпе Ленинского района закладывают фундамент под будущий минарет. Это была главная мечта местных мусульман, чтобы пять раз в день в селе слышали призыв к молитве. Мечеть в Корпе строится уже 4 года силами местных жителей при поддержке всех неравнодушных. Здание возвели с нуля на пустом участке в центре села. Aslında bitirdik desek de olacaq, onı o beş protsenti endi inşallah biz onı doğurlarıq. Bunda dizayn degen şey bar, bir-eki arapça yazlıq dualar neler yazıp, olarnı da yazsaq yahşı olurdı. Mana endi eki yıldan berli caminiñ içinde bi cuma namazlarımız biz bunda keçiremiz. Camini qurulışta çoq adamlar yardım etti, çeçenler olsun, üzbekler olsun, özümizniñ Köyüñ halqı, qonşu köyleriñ halqı, episi, Simferopolden de var öyle balalar yardım ettiler, Alla episinden razı olsun. Минарет собираются возвести за полтора месяца. Его высота составит 15 метров. Мусульмане Корпе нашли спонсоров, но им все еще нужна помощь, чтобы закончить строительство. Bir yarım million dep biz onı esapladıq, lâkin onıñ yarısı parasını berecekler. Onıñ içün yarısınıñ parasına da biz endi mecburmız halqqa ilân etmege, halq bizge eger yardım etse, inşallah, şu minaretni biz bitiririk. В планах и достроить абдесthане, помещение для омовений, а также обустроить двор мечети. Помочь в этом богоугодном деле можно, перечислив средства по реквизитам.